Siyakudumisa Thixo, siyavuma ukuba unguyehova, umhlongo ubhebhesha wena, uyise ongulapha. Sonke simemeza kuwe, kanesula wonke amandla. Ikerubine serafime simana simemeza. Ungcwele uyiyehova, Yehova Thixo wemizulu, izulu selema nomhlaba, ubukhulu bobungcwalisa, umhlanganisa wabapostile. Amakhulu amahle abaprofeti, umkhosi omleyo wabafele wena, ihamelele kulo lonke ilizwe, iyakuvuma uyise, obukhulu bungenambaniso, unyana wakhe emnye othumileyo oyinene, kwanomoya oyingcwele, umbonakisi, ukumkani obungcwalisa, wena wenunyano ngunaphakade. Yihle uthe kusindisa abantu, akwasela isizalo sentombi, uthe bukhukhali bokufa, wafelayo ubukumkani bezulu, wena usekunene kukaThixo, ebungcwaliseni boyihlo, siyakholwa ukubabuza, kuwe ngumgwebi wethu, siyathanda zigaba zakho, osikhenyayo elinqabi, senze nabangcwele bakho, ekungqaliseni okungunaphakade, ngusinisa abantu bakho, uthamsancelise ilifa lakho, baphathu baphakamise, bube ngunaphakade, thina imihla ngemihla sikwenza
Jesus.